Mesin cuci nggak bisa spin, istri lagi sakit, dan cucian numpuk setiap hari. Aku nggak marah, nggak juga panik. Cuma duduk bareng anak, buka baut pelan-pelan. Ternyata saklarnya aja. Dan saat tombol itu kembali muter, rasanya seperti rumah ini bernapas lagi. Anakku tersenyum. Aku cuma diem, tapi di dalam hati, aku tahu. Bukan cuma mesin yang hidup lagi, tapi juga semangat kami. Karena kadang, Bapak itu nggak perlu banyak bicara. Cukup bertahan, cukup hadir, dan Allah yang melengkapi sisanya.